Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman, jumpa lagi di Aryan M Channel. Ayo, buat teman-teman yang klik video ini, saya harapkan mudah-mudahan teman-teman masih dalam kondisi sehat walafiat. Baik, di kesempatan kali ini saya akan coba mengajak teman-teman untuk melihat beberapa cuplikan video yang membahas tentang kemerdekaan Malaysia. Kemerdekaan Malaysia ini sesungguhnya masih kontroversi ya, karena ada yang setuju kemerdekaan Malaysia ini kemerdekaan yang berdaulat. Ada juga yang mengatakan bahwasanya kemerdekaan Malaysia ini belum sempurna. Dan kali ini yang akan coba kita lihat beberapa video yang mengatakan bahwasanya kemerdekaan Malaysia itu sebenarnya belum sempurna, dan sekaligus tanggapan dari beberapa anak muda Malaysia ataupun kaum milenial Malaysia. Mereka sadar bahwasanya kemerdekaan Malaysia pun tidak sempurna. Seperti apa videonya, kita akan coba lihat bareng-bareng ya. Jangan lupa di subscribe. Apabila keadaan itu berlaku, Tengku dapatkan Tarikh Kemerdekaan 31 Ogos ya. Tengku dapatkan kerajaan pusat dan kerajaan negeri punya pembahagian kuasa, kerajaan dan keputusan bahawa Persekutuan Tanah Melayu mesti menjadi negara Commonwealth. Itu syarat kemerdekaan kita. Maknanya kita tak boleh lepas daripada cengkaman British. Sekarang ni tak terasa dah. Tapi ini kita bercakap tahun 57 ya. Ya. So British memang kontrol sebab dia tak lepaskan ekonomi dia di Tanah Melayu. Kita tidak ada satu polisi menationalizekan atau mengkebangsaankan syarikat-syarikat British macam Burma buat. Ya. Kita dapati syarikat Guthrie masih lagi dimiliki oleh British, syarikat Anderson masih lagi, semua syarikat pelombongan kita yang pegang getah kita semua daripada luar British. So kuasa ekonomi kita tak ada, sebab itu masa kita merdeka kita miskin sangat. Nak buat stadium merdeka tu kena pinjam duit British 250,000 untuk banner stadium merdeka, nak isytiharkan kemerdekaan. Betapa naifnya kita pada masa itu. Saya nak tunjukkan bagaimana kemerdekaan kita sebenarnya banyak benda yang British tidak lepaskan kita sepenuhnya, ya, terutama ekonomi, pertahanan, kemudian perkhidmatan awam, dia tak lepaskan. Dia masih letak wang dia. Tapi soal kemerdekaan kita juga ya. Jadi Tengku memang bapa kemerdekaan, tetapi kita mesti ingat ya, Tengku melaksanakan satu dasar politik kerjasama kaum, bukan menghapuskan perkauman dalam satu parti macam Dato' Wan. Tapi British dan rakyat Malaysia setuju dengan cara itu. Termasuk juga Raja-Raja Melayu kita setuju dengan cara itu. Dan akhirnya kita mewarisi satu perasaan perkauman sampai hari ini. Adakah kita merdeka hanya dari segi fizikal luaran, tapi dari segi dalaman kita masih lagi memeluk ideologi luaran. Kita tidak mengamalkan Islam itu secara syumul, kita masih lagi mempertikaikan ketuhanan bangsa kita, dan Melayu sendiri itu yang menentang ketuhanan bangsa itu dengan bersikap apologetik kepada bangsa-bangsa yang lain. Di manakah rasa merdeka kita? Adakah kita bangga dengan kemerdekaan kita? Mungkin takrifan kemerdekaan itu kita perlu lebih dalami, dan bila mana kita memahami tentang makna sebenar kemerdekaan, mungkin kita belum merdeka lagi. Sebab menyentuh tentang kemerdekaan, lawan kata kepada kemerdekaan adalah dijajah ataupun penjajahan. Jadi boleh saya kata penjajahan yang berlaku ke atas tanah kita ini sejak daripada Portugis 1511, kemudian berlaku beberapa siri-siri perubahan penjajah datang ke negara kita, ia masih lagi terus dijajah kerana walaupun kita telah berjaya mendapat kemerdekaan daripada British ketika 31 Ogos 1957, tetapi beberapa aspek tentang sosio budaya, tentang identiti kita, tentang sistem negara yang kita guna, kita masih lagi mengambil beberapa acuan-acuan daripada British. Sebab British pun tinggalkan negara kita ni dalam keadaan yang masih mengguna pakai beberapa sistem. Dalam contohnya parlimen kita pun menggunakan sistem daripada British. Jadi ini semua menunjukkan beberapa sudut-sudut yang kita perlu melihat semula, adakah benar-benar negara kita sudah merdeka sepenuhnya. Partially kot. Mungkin tak merdeka sepenuhnya. Macam, yelah, kita susah nak cakap. Dunia ni kan, dunia ni walaupun kita tak berperang, kita aman, tapi secara halusnya kita sebenarnya dipegang atau dijajah oleh kuasa-kuasa besar secara halus. Contohnya Yahudi, China, US. So, secara halusnya ekonomi kita, keamanan kita tu sebenarnya dipegang oleh kuasa-kuasa besar jugalah.
bagi pendapat saya Malaysia masih belum merdeka sepenuhnya lah, kerana masih lagi banyak isu seperti bendera terbalik kan, masih lagi ada mempermainkan jata negara, masih ada lagi yang tidak faham rukun-rukun negara. Even lagu negaraku pun sendiri masih ramai yang tak hormat. Bila kita dengar lagu negaraku, kita sendiri tak berdiri untuk hormat lagu negaraku kan. Kenapa jadi begitu? Sebab kita sendiri masih tak faham identiti negara kita lah. Menyetut kemerdekaan ini bagi saya lah, dia adalah satu aspek yang paling besar tentang kehendak. Biasa kita kesentuh tentang orang yang belum merdeka ni hamba lah. Hamba ni memang dia punya kehidupan dia ataupun diri dia sendiri adalah seorang yang tidak ada kehendak hidup. Kerana kalau kita lihat dari sudut konsep, orang yang hidup dia dilahirkan sebagai seorang hamba, bila mana hamba ni dia tidak ada kehendak, jadi bila mana dia dimerdekakan, dia tidak mungkin hidup dalam keadaan yang betul-betul sepenuhnya merdeka walaupun dia telah dimerdekakan oleh tuan dia. Sebab hamba ni bila mana dia asas dia tak ada kehendak dalam diri dia, jadi menyebabkan dia tidak mampu untuk hidup secara bersendiri, dia tidak mampu hidup secara berdikari, dia tidak mampu untuk menentukan hala tuju hidup dia sendiri. Jadi itu orang hamba walaupun dia telah dimerdekakan oleh tuan dia. Bila mana kita tengok dalam negara kita sendiri, adakah negara kita mempunyai satu kehendak? Adakah pemimpin kita ataupun masyarakat rakyat kita mempunyai satu kehendak yang bebas untuk menentukan bagaimana seharusnya negara kita menentukan cara untuk kita berpolitik, cara untuk kita berekonomi, cara untuk kita menentukan hubungan antara negara kita dengan negara luar. Jadi ini semua satu bentuk kehendak-kehendak yang perlu kita bebas dalam arti kata kita mempunyai satu hak yang sepenuhnya untuk kita tentukan bagaimanakah cara untuk kita bernegara. Itu maksud kemerdekaan yang bagi saya kita perlu betul-betul faham lah. Itu maksud sebenar. Oke teman-teman ya, demikian ya beberapa cuplikan tentang kronologi kemerdekaan Malaysia yang dijelaskan oleh sejarawan Malaysia dan juga mengenai tanggapan-tanggapan dari kaum muda Malaysia ya. Kita mungkin sering membaca ataupun melihat beberapa video dari pendapat orang Malaysia, terutama sejarawan dari Malaysia yang mengatakan bahwasanya sebenarnya Malaysia itu merdeka tapi tidak sepenuhnya berdaulat. Karena sampai sekarang pun Malaysia masih menjadi negara persemakmuran Inggris. Ini yang jelas bisa diidentifikasikan ini sebuah kemerdekaan yang tidak sempurna. Karena bisa jadi sampai sekarang pun mungkin sistem-sistem pemerintahannya baik dari undang-undangnya pun masih mengadopsi dari pemerintah Inggris ataupun masih ditentukan oleh Inggris, baik itu sistem pemerintahnya atau sistem pendidikannya, sistem keputusan ya, maksudnya keputusan pemerintah ya. Mungkin masyarakat nggak tahu ya, yang tahu jelas pemerintah dengan pemerintah Inggris ya sebagai negara persemakmuran. Ya namanya penjajah teman-teman ya, yang namanya penjajah memberi kemerdekaan itu tidak ada yang cuma-cuma ya. Bisa digaris besar itu namanya negara penjajah di mana saja memberi kemerdekaan itu nggak ada yang cuma-cuma. Walaupun memang Malaysia sekarang kelihatan maju dalam segi pembangunannya negaranya, tapi mungkin rakyat biasa, rakyat awam Malaysia pun banyak yang nggak tahu bahwasanya sebuah kemerdekaan seperti Malaysia ini bukan sekedar hadiah yang cuma-cuma, tapi juga peran Inggris ya sekarang disebutnya tetap masih ada di Malaysia, baik dalam segi undang-undangnya mungkin Malaysia masih mengadopsi ataupun mungkin Inggris masih memaksakan ya dari era kemerdekaan dulu ya. Terus keputusan-keputusan mungkin bisa jadi demikian ya, seperti yang dijelaskan barusan ya oleh anak muda Malaysia, bahwasanya setiap keputusan Malaysia pun tidak memutuskan dengan keputusannya sendiri ya. Oke, demikian teman-teman ya. Berbeda dengan Indonesia. Indonesia merdeka secara sempurna. Dia tidak
bukan pemberian, bukan negara persemakmuran. Oke, terima kasih. Jangan lupa like dan subscribe. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa lagi di video berikutnya.